Thawngṭha chimnak ka van luh hlan te ah thawngthanhnak te ka van tuah tak lai i thaizing Zarhteni zingka pakua in zanlei pali tiang Khrihfa upa hruainak in rawl ulh thlacamnak kan ngei ṭhan lai. Inncung dot ah kan ngei te lai. A dammi le rian a ṭuan lomi paoh cu caan a pe khomi paoh cu thaizing pakua in pali tiang rawl ulh thlacamnak ah nan chuah cio nak lai von sawm kan duh hna. A hmasabik ah lunglawmhnak van chim ka duh. Nihin bantukin a sunglawi taktakmi ni le caan, a bikin zumtu kannih caah cun a sunglawi taktakmi ni pakhat a si. Hi bantuk caan ah amah bia chim kho dingin Pathian nih nunnak le damnak a ka peknak cungah hmasabik ah Pathian sinah lawmhnak chim ka duh. Cun ni sunglawi taktak a si caah hin ka hin kan pale deuh zong a chim kho deuh tampi an um ko na tein zarhpini zongah nang cu kan sinah naa tel kho lo tiah an ka ti i a sunglawi taktak mi ni ah caan an van ka hoih i caan a ka petu worship committee cung zongah kaa lawm tuk timi te kha van chim tak ka duh. Lunglawmhnak bia cu chim ding a tam tuk. E chim lengmang zong a dih khomi si lo caah khan thawngṭha chimnak lei tu ah khan kan van lut ko lai i nihin ni kong kan ruah tikah hin aho paoh a luancia caan i a rak cangmi thil a ruat lomi kan um lai lo tiah ka ruah. A luancia kum thong hnih reng lo ah atu bantuk caan hi Jesuh Khrih a zultu hna le Jesuh Khrih a dawmi hna le a nu le a chungkhar caah cun ngaihchiat mitthli tlak ṭah ai hramnak awlokchong in caan an hman lio le an caah a muih tuk lio a muih zong cu a muihnak in a khat timi kha Baibal ca chungah kan hmuh i a rak muih tuk lio ahohmanh lunglawm tein hi bantuk in caan an rak hman lio a si hrimhrim lo. Mitthli tlaknak le lungfahnak le ṭah ai hramnak hin caan an rak hman lio a si. Jesuh Khrih bia an ceih ning le vailam an tah ning vialte hi Baibal cauk chungah a hramthawk in a dongh tiang aa ṭial dih. Kan rel pah in mitthlam ah van cuan hmanh ah khin cuanh ngam ding khi si lo. Kan rel pah bu ah kan mitthlam in kan cuanh khawh lo hmanh ah atu chan ah cun Jesuh Khrih a thihnak le a thawhṭhannak kong movie a phunphun an sermi um cang. Kha ning te khan a si dih men lai lo. Asinatein zeitluk in dah nganfah a rak tuar, zeitluk in dah hrem a rak in, an tuk an velh, cil an chak an bengh. Amah vailam ciacia an putter. Ruah tikah khin a fak tuk hringhran. Thinlung nih a celh hrimhrim lo. Khat tluk khan Jesuh Khrih a rak in tuar. A dawmi hna caah cun mah ni kha cun an ca hin nichia kha taktak kha rak si ko. Asinatein nihin ni ah cun kan auh lengmang Good Friday tiah kan ti. Van ruah ṭhan tikah khin good timi cu a ṭha ti si. Zeidah a ṭhatnak a um? Thihnak hi a ṭha tiah a timi hi kan um hrimhrim lai lo. Asinatein Cathiang lila nih a ṭhatnak kha a kan theihter ṭhan. Kuatkhatnak Korin dal kha cang 18nak zawn kan zoh si ahcun vailamtahnak i Khrih a thihnak kong hi a tlau lio lengmang mi hna caah cun pakpalawng bia si ko. Sihmanhsehlaw khamh lio lengmang mi hna kannih caah cun Pathian hmual a si tiah fiang tein a lang. Vailam kan cuanh i kan hmuhmi Jesuh Khrih kan ca i a temhtuarnak Kan ca i a nunnak a pekmi a sunlawi zia, a ṭhawn zia, a ngan zia, a thuh zia kan ruah lo si ahcun nihin ni hi kan ca Good Friday a si kho lo. Friday dang bantuk menmen a si ko. Asinatein Jesuh Khrih nih kan ca i a temhinnak, a tuarnak, a nganfahnak vialte kan ruah si ahcun hi nakin a ṭhami ni, hi nakin a ṭha deuhmi ti awk he a um hrimhrim lo. A rak ṭha taktak kan caah hin thawngṭha taktak khi a si. Cute cu Good Friday ti i kan ti tawn tikah khin a weight zeitluk in dah a hmual a ngan timi te khi ruat ṭi hna usih ti ka duh. Nihin ni chim ding kaa timmi a tlangtar cu aa lim cang ti a si. Johan dal 19 cang 28 cang 30 chung kha kaa thimmi cu si. A tlangtar bantuk tein mah biafang mah a donghnak cang 30 te kha nihin ah bik in van zoh ṭi hna usih ti ka duh. Bible ca kan i ken cio si ahcun hmunkhat ah kan zoh ṭi hna lai i Johan thawngṭha dal 19 cang 28 in cang 30 zawn te kha kan van zoh ṭi hna lai. A tlangpi ah Jesuh thihnak. Atu cu zeizong vialte kha a tling dih cang ti kha Jesuh nih cun a hngalh i Cathiang nih a rak chimmi tlinternak caah khan ka ti a hal tiah a ti. Cuka ah cun mitsur zuthor an chiahnak umpu pakhat a um i zuthor chungah cun puanchia kha an vun hnim i feipar ah an ṭem i Jesuh cu an hun tuh. Jesuh nih mitsur zuthor cu a vun dawp i aa lim cang tiah a ti. Cun a lu a khun i a thi. Cathiang kan relmi Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pek piak cio ko seh. Jesuh nih Pathian rian a ṭuan hi kan theih lang kan theih lengmang bantukin kum thum hrawng fai a si. Hi chungah hin bia ṭha ṭha tampi cawnpiaknak ṭha ṭha tampi a chim. Cinken awk tlak bia tampi a chim. I nunpi awk bia tampi a kan cawnpiak. Asinatein ka duh khunmi bia a chimmi vialte lakah ka duh khunmi cu nihin ni tlangtar kaa thimmi te hi a si. Sullam ngei bia tampi cawnpiaknak tampi a rak chim ko na tein a cah lai te i a chim takmi aa lim cang timi bia hi nihin ni kan nunnak ah ruahchannak a kan petu, hnangamnak a kan petu le lawmhnak taktak a kan petu bia si ti ka ti ahcun ka palh lai lo. Aa lim cang timi hi Mirang, Mirang holh in cun it is finished tiah an ti. A Greek holh in cun tetelestai tiah an auh. Biafang pakhat te lawng si. Biafang pakhat te lawng a si natein a sullam hi a thuk i a kau i sullam tampi a ngei. Hmual a ngei taktakmi biafang pakhat a si. In Greek biafang an a sullam cu paid in full ti si i a dihlak tein pek a si dih cang tinak khi si. Hi biafang hi Jesuh Khrih nih a chim lio ah hin Johan nih a ṭial ning ah cun aa lim cang timi hi Jesuh nih a thaw a cah lai i a donghnak a chim takmi bia a si. Johan thawngṭha chung kan zoh si ahcun hi biafang a chim tikah hin kan mitthlam ah khin van cuan u selaw Jesuh sining kha nazi pakua in vailam ah an tah cang. A kut a ke an khenh chih dih cang. Hling luchin an chinh. Vailam ah nazi paruk hrawng an tah cang. Zeitluk in dah a linh le zeitluk in dah a ti hal le zeitluk in dah a si vang ve lai minung a si ve tikah kha tikah hi a donghnak bia a chim a chim lio ah hin a dang thawngtha cauk kan zoh si ahcun a din te zong in a chimmi bia si lo timi kha a lang. Teinak in Mathai, Makar, Luka kan zoh si ahcun a donghnak bia a chim ah hin aw thangpi in a au tiah kan hmuh. Khatluk i nazi paruk chung ti lo le rawl loin a kut a ke vialte khenh chih a si dih bu ah khan a thazaang dihlak in teinak in aa lim cang ti kha a donghnak ah Jesuh nih a chimtak timi kha kan hmuh. Hi tikah hin ruah lo awk ṭha lo. Jesuh nih aa lim cang a ti tikah hin zei he dah aa lim? A nunnak maw aa lim? A nunnak aa lim dingmi kha maw a chim duhnak kha si? Asiloah harsatnak a in dingmi vialte aa lim kha maw a chim duhnak kha si? Hi biafang he a biapi taktak. In hin ni ah aa lim cang ti Jesuh nih a chimmi ah hin zeidah aa lim timi thil pahnih te kan van zoh ti lai. A pahnihnak ah aa lim cang tiah a timi ah a pakhatnak cu fulfillment of prophecy tiah ti si. Biakam hlun chung i Genesis in rak chim chungmi vialte Jesuh Khrih a rat lainak kong, misual a kan khamhtu ding, Pathian nih a rak thlah te lainak kong, a tlingmi Pathian a sinak, sualnak ngei lo kan ai i a thi dingmi a run thlah te lainak kong a tlinh dih. Jesuh Khrih nih a tlinnak vialte kha kan hmuh. Genesis chung kan zoh si ahcun Genesis dal thum cang hlei nga nak zawn ah kan zoh si ahcun zeidah kan hmuh ti si ahcun Adam le Evi Pathian hmai i an sual hnuah Pathian nih anmah si zongah cun rul chiat a serhnak hna zawn kan zoh tikah Pathian nih chiat a serh ko hna sinatein kha lio caan te ah ruahchannak bia a rak chimmi te um. Cucu khoika dah kan hmuh ti cun Genesis dal thum cang hlei nga nak zawn ah kan hmuhmi cu nangmah le nu cu nan i hua lai, a tefa le na tefa cu ral an si lai, mi nih na lu kha rial an i zuam lai i nang nih a kedil cu cuk naa zuam ve lai tiah Pathian nih rul sinah chiatserhnak bia rak chim takmi kha kan hmuh. A si ahcun atu Jesuh Khrih cu vailamtah si cang tikah zeitindah hihi a tlinh kun? Satan dirhmun in van cuanh a si ahcun Jesuh cu a ral si. A ralpa Jesuh cu vailam cungah a khenh chih khawh cang. Hiti van tuak si ahcun teitu he Satan si. Jesuh he a sungmi ah chiah khawh si. Asinatein hika kan van hmuhmi cu zeidah si ti si ahcun Lai Lai cauk Lai Bible cauk cun a fiang tuk lo i a donghnak ah aa ṭialmi cu cun a lu a khun i a thi ti tiang lawng kha aa ṭial. Asinatein Mirang Bible kan zoh si ahcun a fiang ngaingaimi cu mah ka zawn te ah khan an ṭialmi cu then bowing his head he gave up his spirit ate he gave up. Gave up timi biafang te khi sullam ngei tuk. A ruang cu gave up timi cu mah nih lungtho tein pekmi kha si. Satan nih hramhram in Jesuh kha vailam cungah a khenh chihmi kha si lo. Jesuh nih amah lungtho tein a nunnak aa pekmi kha a langhnak kha si. Cucaah Satan nih teinak kha a hmu lo. Johan chung ṭhiamṭhiam ah dalhra cang hlei rianhnak zong ah kan hmuhmi cu ka nunnak cu aho nih dah an ka chuh a si lo, keimah lungtho tein pek ka sianmi si ko tiah Jesuh Khrih nih a chimmi kha kan hmuh fawn. Cu tikah a fiangmi cu Pathian bia a tling. Satan nih cun Jesuh kedil kha ka cuk tiah a ti men lai, sinatein Jesuh tu nih Satan lu a rak rialmi kha si deuh. Cun kan hmuh rihmi cu Bible ca chungah Biakam Hlun chungah Jesuh Khrih a rat te lainak kong le a thih lainak kong le a thawh ṭhan lainak kong prophecy rak chim ciami tampi a um. A dihlak in kan chim kho dih lai lo. Asinain pakhat a tlawmpal tete van zoh ṭi ding ka duhmi cu Micah nih prophet Micah nih a rak chim cia chungmi cu Bethlehem khua ah Jesuh Khrih a chuah lainak kong rak chim cia chung. A chim bantuk tein a chuak taktak. Biakam a tling. Cun Zechariah nih la i cit buin Jesuh Khrih Jerusalem a luh lainak kong zong kha a rak chim cia. A tling taktak fawn. Naite ah Palm Sunday kan hmanmi kha. Cun Zechariah ṭhiamṭhiam nih Jesuh Khrih ngunkhuai ngun tangka par 30 in rawi a si te lai nak kong a rak chim cia, a tling dih ṭhiamṭhiam. Cun Psalm 22 nih Jesuh Khrih a thih lainak kong, a temh in lainak kong a rak chim cia dih ve. Kan rel dih ahcun fiang tein a lang. Cun Isaiah nih Jesuh Khrih zei bantuk temhinnak dah in a in lai timi 53 ah Suffering servant timi ingtu sal zeihmanh sualnak ngei loin vailam ah kalpi sinak le awn au ngei lo tein a inn lai dingmi vialte a chim cia dih. Mah lawng hi si lo a tampi Jesuh Khrih kong rak chim ciami kha a tling thluahmah mi kha kan hmuh. Tunai i kan von relmi te lawng hmanh ah khan a tam taktak a tling cangmi kan hmuh. Cucu 28 ah khan kan von kir ṭhan lai i Jesuh Khrih nih atu cu zeizong vialte kha a tling dih cang ti kha Jesuh nih cun a hngalh i Cathiang nih a rak chimmi tlinternak caah khan ka ti a hal tiah a ti. Ka ti a hal tiah Jesuh Khrih nih a ti tikah hin kan philh lo dingmi cu Jesuh cu minung a si ve. Kan chim bantukin vailam cungah nazi paruk chung an tah cang. A thi tampi a luang lai, a fiang. A dang a rocar lai, Salm 22 ah aa ṭial, a fiang. Kha tikah a minung sinak in khan a ti hal lai. A ti a hal hrimhrim ve ko lai. Asinatein a minung sinak lawng hmanh kha si loin kan aa van i ṭial bantukin Cathiang nih a rak chim ciami tlinnak caah tiah a ti. Cucu khoika dah kan hmuh? Salm 69 cang 20 le cang khatnak ah kan hmuhmi cu ka rawl a ṭam tikah sivaitu an ka pek, ka ti a hal tikah tithor an ka dinh a ti. A cang taktak, a tling taktak. Hi vialte kan van zoh tikah Jesuh Khrih a chuah hlan kum tampi, kum za tampi ah a rat lainak kong, a intuar lainak kong, a temhin lainak kong tampi aa ṭial cia dih. Aa ṭial ning bantuk tein pakhat hnu pakhat a chuah ka in a thih lai tiang, a thih hnu tiang a tling thluahmah mi kha kan hmuh. Hi ah hin zei ruangah dah hi Pathian bia profet hna nih an rak chim ciami a tlin hi zei ruangah dah a biapi? A biapi tuk. Jesuh Khrih zong nih a timi cu Mathai chungah Jesuh Khrih zong nih a timi cu Mathai dal nga cang 17 ah Jesuh nih a timi cu Moses nawlbia hna le profet hna cawnpiaknak kha hrawh awkah a ra tiah ka ruat hlah u. Annih kha hrawh awkah si loin an cawnpiaknak kha tlinter awk tu ah ka ra tiah a ti bantukin a tlinter taktak. A tlin hi zei ruangah dah biapi? Nihin ni zumtu hna kan caah, vawlei mi hna kan caah a tlin hi a biapi taktak. Hi vialte aa lim dih hi a biapi. Zei ruangah dah a biapi ti cun hi a tlinmi vialte, Pathian nih a chim ciami vialte, a rak kan chimchungmi vialte a tlinnak thawngin hin a pakhatnak ah Pathian a um taktak timi hi a kan fianter. A pahnihnak ah Pathian bia hi a tak a sinak kha a fianter fawn. A pathumnak ah Jesuh Khrih cu Messiah taktak kan hngahmi a kan khamhtu ding taktak a sinak kha a fianter. Jesuh Khrih hi Messiah taktak a si kha zei ruangah dah kan i fian a herh? Mathai le Marka chung kan zoh si ahcun Jesuh Khrih nih mizengpa a damter lio ah khan a timi cu mi fapa nih vawlei cungah hin sual ngaihthiam khawhnak a ngei ti kha kaan hngalhter hna lai tiah a ti. Pathian fa taktak a sinak, Pathian taktak a sinak, Pathian taktak vawlei ah a rung ṭumnak a tlinnak kha si fawn. Khakha si hlah sehlaw cu nihin ni ah hin kan nung ko nain kan thi. Ruahchannak ngei loin kan um lai. Hnabei dong in kan um lai. Sihmanhsehlaw hi rak chim ciami vialte a tlinnak thawngin hin le Jesuh Khrih cu Messiah taktak a kan khamhtu taktak a sinak le vailam cung i kan ca i a thihnak hi a tak sinak kha a kan fianter. Cun ka von kal rih lai i kul cang 20 le cang kuanak zawn te ah Jesuh Khrih nih ka ti hal a ti tikah khan zuthor chungah cun puanchia kha an vun hnim i feipar ah an ṭem i Jesuh cu an hun tu an ti. Hika hin a von i letmi te hi tlawmpal te puanchia timi zawn te kha Lai caan cu a van fiang deuh lo tiah ka ruah. Mirang Bible ca ṭhiamṭhiam ah kan zoh si ahcun kan hmuhmi cu kan aa ṭialmi cu So they fixed a sponge full of sour wine on a hyssop branch and held it up to his mouth an ti. Hyssop branch. Hiti hi zei ruangah dah a biapi ngai ti si ahcun Mathai siseh Marka siseh Mathai le Marka nih hin a min te cu an ṭial lo. Read read tiah lawng an ṭial i Laiholh in cun ka thiam tuk ve lo i thingṭeng nge tiah maw ka ti hnga thinghnah tiah maw ka ti hnga phunkhat khi si. Puanchia si lo. I hi thing min te hi a ṭeng min te tiah maw ka ti hnga hi hnah min te aa telmi zong hi sullam a ngei tuk. Zeiruang ti si ahcun Exodus 12 22 kan zoh si ahcun Jesuh Khrih Pathian nih Moses hmangin Israel mi pawl Lanhtak puai tuah ningcang a rak chimh hna lio ah khan a telhmi te cu zeidah si ti si ahcun Hyssop nge kha i khiah hna u law nan inn leng i a ummi sathi ah khan nok hna u law nan innka tung le nan innka ba ah khan nalh hna u tiah nawlbia a rak fialmi hna kha kan hmuh. Hi nih hin a vun langhter chinmi, a vun fianter chinmi cu Jesuh Khrih hi Pathian nih a kan kamhmi Lanhtak tuufa taktak a sinak zong kha a van fianter fawn. Ka ti a hal ti Johan nih a ṭial chihmi cun atu i hyssop nge timi a ṭial chihmi te hna hi hi ti te van zoh ah khin cun a hlei menmen te a biapi lomi tete khi an lo ko lai. Asinatein hi bantuk details tete nih hin Pathian bia a tlinnak kha a sawh chih fawn. Johan thawngṭha lawnglawng ah hin ka ti a hal tiah a timi le cun atu i hyssop nge kong le cun aa lim cang timi hi Johan thawngṭha lawng nih a ṭialmi kha kan hmuh fawn. Kha tikah thil biapi an rak sinak kan zumhnak i hmual an rak ngeih ning kha a fianter khun. Tuan deuh ka chim bantukin aa lim cang a ti tikah hin prophecy rak chim ciami vialte atu i a thih lai tiang hmanh ah Pathian nih prophet hna hmangin a rak chim ciami vialte pakhat hnu pakhat vailamtah i a thih lai tiang hmanh ah a tlin cikcekmi kha kan hmuh. Cun a pahnihnak ah aa lim cang a ti tikah hin pakhatnak cu fulfillment of prophecy, a pahnihnak cu fulfillment of purpose. A rak rat hnawhchan a tlinh. Mathai dal khat cang 20 le cang khatnak zawn ah vanmi nih Joseph sinah Mary kong an rak chim tikah zeidah an ti ti si ahcun fapa a hrin lai i a min ah Jesuh na sak lai, zeicahtiah a mi kha an sualnak chungin a khamh hna lai tiah a timi kha a tling fawn. Jesuh Khrih vawlei i a rak rat hnawhchan hi Pathian van in vawlei a rak rat hnawhchan hi vawlei rak uk ruah ah khan a rak si lo. Misual mi hna tlan awk le khamh awkah a rak ratmi kha si. Cucu a tling. Jesuh Khrih vailam i kan ca i a nunnak a pekmi nih a rak rat hnawhchan a purpose kha a tlinh. Nihin ni ah hin kan chim cio lengmang. Cun kan theih lengmang mi cu Pathian nih hin tinhmi ngei in a kan ser dih cio timi hi kan theih kan chim lengmang mi si. Asinatein vawlei mi ahohmanh nih Pathian nih a kan timhpiakmi kan tlinh cang ti kan ti kho hrimhrim lai lo. Kan thih lai tiang hmanh ah ti kho dingmi kan um lai lo. Kan hlan i a rak kal cia cangmi zumtu hna hmanh nih thih lai taktak ah ahohmanh nih ka rian kaa lim cang ti hi a ti ngammi le a ti khomi hi kan an rak um hrimhrim lai ka zum lo. Pathian nih nunnak ka hlanh rih sehlaw zeitindah ka nunnak tu ka hman lai ti maw? Nunnak kan hlanh rih sehlaw zeitindah ka nun kaa thlen lai ti maw kan rak tuah ciami i thlen le kan tlin rih lomi tlinh lai tu kha a duh deuh dingmi lawngte kan si, aa tinhmi lawngte kan si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih lawnglawng nih hin a thih lai ah Pa Pathian fialmi, a run hnawhchanmi rian a tlinh taktak tu cu a si. Jesuh Khrih hrimhrim nih Luka dal 19 caang hra chung zongah a timi cu zeicahtiah mi fapa cu a tlaumi kawl awk le khamh awkah a ra tiah a ti. A chim bantuk tein a tuah taktak, a tlinh taktak. Johan chung ṭhiamṭhiam zongah a timi cu Johan dal li caang 30 le caang linak ah Ka rawl cu a ka thlahtu duhnak zulh le a ka fialmi rian lim kha a si ti. Jesuh Khrih nih vawlei cung a rat ah khan Pathian nih a thlah hnawhmi kha aa fiang. Aa fian bantuk tein Pathian rian hi kum thum fai lawng a ṭuan ko na tein lim lak in a ṭuan. A donghnak ni ah cun kaa lim cang tiah a ti khawh. Aa lim taktak. A dih dongh tiang te a kan lim piak dih. A voikhatnak Good Friday ah Golgotha hmun, luruh hmun timi ah cun Jesuh Khrih vailam mi tahmi a phunphun in an cuanh cio lai. Farasi dirhmun in cuanh a si ahcun Jesuh Khrih vailam i an tah i a thih kha an i lawm lai. A ruang cu Pathian a serhsatmi si i Pathian nih dan a tat tiah an hmuh lai. A fiang ko. Rom ralkap hna mit in cuanh a si ahcun Jesuh Khrih cu misual lak i pakhat a inn ding dantatnak a ingmi pakhat bantuk ah an hmuh lai a fiang ko. A zultu hna mit in cuanh ahcun an dawtmi, an zulhmi Messiah thihnak a tuar kha an hmuh, an ngaihchia. Ruahchannak ngei loin an um kho men. Satan nih cuanh sehlaw aa lawm ve lai. A ruang cu Jesuh a ralpa cu vailam ah ka khenh chih khawh tiah lunglawmhnak in a khat lai. Sihmanhsehlaw zei bantuk zei bantuk in cuanh cio hna hmanhsehlaw Jesuh Khrih nih a cuanh dan cu aa dang ve. Ahohmanh nih Jesuh Khrih nih a cuanh bantukin an cuanh kho lo. Mi tampi nih cun a zultu lila zong nih a dawmi lila zong nih sunghnak ah an hmuh khawh men. Asinatein khatluk i nganfahnak a intuar lio ko bu ah khatluk i fahnak a intuar lio ko bu ah Jesuh cu aa lawm. A ruang cu a rian vialte aa lim cang. Teinak in a khat. Teinak in a au. Ahohmanh nih kan cuanh khawh lomi a si. Kanmah lila zong kha lio caan ah khan Jesuh Khrih hram ah khan um u si law kan ngaihchia ko lai. Hnabeidong zong in kan um kho men. Zeizong vialte kaltak in kan zulhmi Jesuh Khrih vailam ah an tah i chanh khawh lo dirhmun a um tikah minung sinak in cun kan tha chia kho men. Asinain Jesuh cu a tha chia lo. Aa lawm. A ruang cu a rat hnawhchan rian aa lim. Nihin ni ah sawm kan duhmi hna le a thar in ruat ṭhan hna usih ti ka duhmi cu Jesuh nih vailam cungah a cah hlanah aa lim cang tiah a timi hihi a hlan i a cangmi thil lawng si loin a hlan thil ca lawng si loin hmailei hmailei ca tiang i aa lim dih cangmi a chimmi cungah hin zakhat ah zakhat zumh ngamnak kan ngei maw timi hi hal kan duh hna. Nihin ni ah vawlei cungah kan nun rih caah hin vawlei nih a chuahpimi harnak phun zakip kan intuar cio. Sungzatlaknak, temtuarnak a phunphun kan in cio. Mitthli tlaknak kan intuar. Vawlei pumsa kan tei khawh lo caah sivang in kan um kho men. A phunphun thil tampi nih a kan ṭemṭawn. Hi vialte ah hin vailam kan zoh tikah Jesuh nih aa lim cang tiah a timi ah hin thazaang kan la kho taktak maw? Timi hi nihin ah thar in ruat ṭhan hna usih ti ka duh. Voikhat a za in Jesuh nih vailam ah a nunnak a pek i Jesuh nih aa lim cang tiah a timi hi kanmah minung sinak in zeihmanh kan chap khawhmi um lo. Minung sinak in kan i zuam len zongah pakpalawng menmen lawng te si. Kannih kan rian cu ka lim dih cang ti a timi cungah khan zumh ngamnak ngei kha Jesuh nih a kan sawmmi kha si. Zumh ngamnak kan ngei taktak maw? Sualnak ruangah Harsatnak in ṭah ai hramnak in kan um lio caan ah hin thazaang la ṭi ṭhan hna usih ti ka duh. Jesuh Khrih nih vailam ah vawlei kan in dingmi vialte a kan limpiak dih cang. A kan teipiak dih cang. Hi thawngin hin teitu kan si ve. Luatnak kan hmu. Hi thawngin hin ruahchannak kan ngei, hnangamnak kan ngei, lawmhnak kan ngei. Jesuh Khrih nih hi biafang hi a cah hlan ah hin rak chim ta hlah seh law vawlei mi hna caah hin ruahchannak hi rak har ngaingai hnga. Sihmanhsehlaw hi vialte Jesuh nih a limnak thawngin hin nihin ni ah thazaang thar in kan nung kho, ruahchannak in kan nung kho, lawmhnak in kan khat kho. Jesuh nih kan ca i a temhtuarnak, a intuarnak, hi vialte kan ruah a si ahcun kan nun hlun kaltak in nunnak thar ah a nung ding lawngte kan si. Hihi ṭhate kan ruah a si ahcun ahohmanh hlan bantukin a nung ngam ding kan si hrimhrim lo. Jesuh nih vailam cung i kan ca i a teimi vialte thawngin mithar kan si kho cang. Pathian he remnak kan hmu. Pathian he pehtlaihnak kan ngei ṭhan kho cang. Hi thawngin hin hikan a rami zumtu u le nau nu le pa kan dihlak zong hmailei kan nunnak ah hin nun man ngei in hmai nawr ṭi hna usih timi te kha tuchun caan ah thazaang pek kan duh hna. Kan chim kan relmi a ṭhami um si ahcun Pathian nih sunparnak co dih ko seh. Tampi ka lawm.